Madainn mhath a h-uile duine. Madainn Diciadain a th' ann, agus tha mi an dòchas gu bheil a h-uile duine gu math. Tha latha grianach againn an seo ann an Tolastadh a' Chaolais, agus tha mi an dòchas gu bheil e càileach far a bheil sibh fhèin agus gu bheil sibh deiseil agus airson beagan seinn agus beagan gluasad còmhla rium fhìn agus còmhla ri Bookbug an-diugh. Nise, an-diugh tha sinne gu bhith a' bruidhinn mu dheidhinn biadh. Dè seòrsa biadh as caomh leibhse? Is caomh leamsa broccoli, agus is caomh leam curran, agus càl, agus is caomh leam cuideachd crisps, agus rudan beaga milis cuideachd. An caomh leibhse na sweeties? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil tòrr againn ri bruidhinn mu dheidhinn nuair a bhios sinn a' bruidhinn mu dheidhinn biadh. Nise, cuimhnich gum faod sibh halò a ràdh aig uair sam bith, agus gheibh mise an uair sin air halò a ràdh air ais ribh. Mi fhìn agus Bookbug an seo gu math sona còmhla. Nise, mar a bhios fios agaibh, nuair a bhios sinn a' tòiseachadh leis a' Bookbug, cò leis a bhios sinn a' tòiseachadh? Dè an t-òran a bhios sinn a' seinn còmhla? Tha sibh ceart. Madainn mhath, madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Seo a-nis, a bheil sibh car sgìth leis gu bheil sinn aig meadhan na seachdain? An dèan sinn beagan stretchigeadh, facal math Leòdhasach, agus an dèan sinn sin aon uair eile, agus a-rithist cuimhnichibh, cho àrd 's as urrainn dhuibh 's gum bi mise gur cluinntinn an seo. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Seo a-nis, tha mi an dòchas gu bheil sibh buileach nur dùisg a-nis. Tha fios agam gu bheil mise. A-nis, airson a' chiad òran a tha sinn a' dol a sheinn, feumaidh sibh beagan gluasad a dhèanamh còmhla rium. So, suidhibh mar seo. A-nis, le mummies agus le daddies, ma tha leanabh beag agaibhse, faodaidh sibhse an cleachdadh agus a bhith a' dèanamh beagan gluasad leothasan. Ma tha sibh beagan nas sine, ma tha sibh can cho mòr ri 2 bhliadhna a dh'aois, no 3 bliadhna a dh'aois, no fiù 's 4 no 5, faodaidh sibhse seo a dhèanamh leibh fhèin, 's chan fheum sibh cuideachadh idir. Nise, feumaidh sibh a bhith ag èisteachd, oir tha gluasad ann airson cuid de na faclan. Agus madainn mhath dha Coinneach agus dha Eilidh, halò, tha mi an dòchas gu bheil sibh gu math an-diugh. Agus cuideachd, halò dha Ella agus Max, madainn mhath, tha mi an dòchas gu bheil cùisean gu math agaibhse. Nise, 's e an t-ainm a th' air an òran seo, Brochan Lom. A bheil sibh air a chluinntinn? Tha mi a' smaoineachadh gum bi cuid agaibh air a chluinntinn. Sin na faclan a th' aige, brochan lom, tana lom, brochan lom na sùghain. Nise, a h-uile turas a chluinneas sibhse brochan, feumaidh sibh seasamh. A h-uile turas a chluinneas sibh tana, feumaidh sibh ur boisean a bhualadh. Agus madainn mhath dha Ellie agus Rory cuideachd. Nise, an cuala sibh siud? Seas airson brochan. Agus bualadh ur boisean airson tana. Nis, ma tha sibh eòlach air an òran, 's ann mar seo a bhios i a' dol. Brochan lom, tana lom, brochan lom na sùghain. Brochan lom, tana lom, brochan lom na sùghain. Brochan lom, tana lom, brochan lom na sùghain. Brochan lom, 's e tana lom, 's e brochan lom na sùghain. Seo a-nis, dè mar a fhuair sibh air adhart leis an sin? An dèan sinn sin a-rithist? Aon, dhà, trì. Brochan lom, tana lom, brochan lom na sùghain. Brochan lom, tana lom, brochan lom na sùghain. Brochan lom, tana lom, brochan lom na sùghain. Brochan lom, 's e tana lom, 's e brochan lom na sùghain. Seo a-nis, dè mar a tha sibhse faighinn air adhart? A bheil sibh a' fàs sgìth fhathast? Cha chreid mi gu bheil. Ò, agus madainn mhath gu James agus Isla cuideachd. Halò, James is Isla, tha mi an dòchas gu bheil sibhse gu math an-diugh. A-nis, tha rann eile aig Brochan Lom, Tana Lom cuideachd, agus feumaidh sinn beagan a bharrachd gluasad a dhèanamh leis. Bidh sinn a' dol. Brochan tana, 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 brochan lom na sùghain. Brochan tana, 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 brochan lom na sùghain. Brochan tana, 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 brochan lom na sùghain. Brochan lom, 's e tana lom, 's e brochan lom na sùghain. Seo a-nis, bheil sibh a' smaoineachadh gu bheil e agaibh? Ma thèid mise gu math luath leis, saoil an urrainn dhuibhse a dhèanamh gun a bhith gam choimhead-sa ga dhèanamh? Dè ur beachd? Brochan lom, tana lom, brochan lom na sùghain. Brochan lom, tana lom, brochan lom na sùghain. Brochan lom, tana lom, brochan lom na sùghain. Brochan lom, 's e tana lom, 's e brochan lom na sùghain. Agus an rann. Brochan tana, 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 brochan lom na sùghain. Brochan tana, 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 brochan lom na sùghain. Brochan tana, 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 brochan lom na sùghain. Brochan lom, 's e tana lom, 's e brochan lom na sùghain. Math fhèin, tha mi an dòchas gu bheil a h-uile duine agaibh air a bhith a' dèanamh beagan gluasad a-nis, suas is sìos agus os cionn ri chèile. Math fhèin. Nise, airson an ath òran, feumaidh sibh cuideachd beagan gluasad a dhèanamh còmhla rium. Nise, airson a' chiad fhear, feumaidh sinn seo a dhèanamh, beagan crathadh. Airson an dàrna pàirt, feumaidh sinn seo a dhèanamh. An urrainn dhuibh sin a dhèanamh? Agus an uair sin, airson an treas pàirt, feumaidh sibh a dhol seasamh agus a dhol mun cuairt. An urrainn dhuibh sin a dhèanamh? Nì sinn sin a-rithist. Airson a' chiad fhear, feumaidh sinn crathadh. Agus an uair sin, airson an dàrna fear, feumaidh sinn seo a dhèanamh. Agus an treas fear, bidh sinn a' seasamh agus a' dol mun cuairt mar seo. Dè ur beachd? Nì sinn sin? Math dha-rìribh. Bidh sinn a' seinn. Silidh air an truinnsear, silidh air an truinnsear, crath is crath is crath is crath, silidh air an truinnsear. Nì sinn sin a-rithist. Silidh air an truinnsear, silidh air an truinnsear, crath is crath is crath is crath, silidh air an truinnsear. Ò, math dha-rìribh. Agus an ath fhear. Isbeanan anns a' phana, isbeanan anns a' phana, sizzle, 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 isbeanan anns a' phana. Agus a-rithist. Isbeanan anns a' phana, isbeanan anns a' phana, sizzle, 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 isbeanan anns a' phana. Agus am fear mu dheireadh. Spaghetti air an fhorc, spaghetti air an fhorc. Mun cuairt, mun cuairt, mun cuairt, mun cuairt. Spaghetti air an fhorc. Agus aon uair eile. Spaghetti air an fhorc, spaghetti air an fhorc. Mun cuairt, mun cuairt, mun cuairt, mun cuairt. Spaghetti air an fhorc. Seo a-nis, nì sinn sin aon uair eile leis na trì rudan agus beagan nas luaithe. Tha mise a' smaoineachadh gun urrainn dhan a h-uile duine a-staigh an seo a dhèanamh nas luaithe na sin. Silidh air an truinnsear, silidh air an truinnsear, crath is crath is crath is crath, silidh air an truinnsear. Isbeanan anns a' phana, isbeanan anns a' phana, sizzle, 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 isbeanan anns a' phana. Agus mu dheireadh, spaghetti air an fhorc, spaghetti air an fhorc. Mun cuairt, mun cuairt, mun cuairt, mun cuairt, spaghetti air an fhorc. Ò, math dha-rìribh, tha sibh cho math air seo. Ò, agus madainn mhath cuideachd gu Christopher agus Elsie. Tha mi an dòchas gu bheil sibhse gu math an-diugh cuideachd. Nise, bidh fios agaibhse ma bhios sibh a' coimhead Bookbug glè thric, gu bheil rudeigin anns a' bhaga agamsa a tha gu math gleansach, agus a bheil cuimhne aig duine sam bith dè an dath a th' air? A bheil e uaine? A bheil e buidhe? A bheil e pinc? Dè mu dheidhinn purpaidh? Chan eil mi gu bheil. Tha mise a' smaoineachadh, 's tha mi a' faicinn gu bheil e gorm! Seo a-nis. Nis, feumaidh mise aideachadh gur e gorm an dath as fheàrr leamsa, agus mar sin, gur e gorm an dath a th' air mo lèine-T Bookbug cuideachd. Nis, ma tha plaide agaibh, cuimhnich gum bi sibh a' cluich leis, agus ma tha peathraichean is bràithrean agaibh, no ma tha mamaidh is dadaidh, no aunties no uncles, no granny no seanair còmhla ribh, faodaidh sibh toirt orrasan a bhith gar cuideachadh leis cuideachd. Agus seall, mar as luaithe a bhios sibh ga dhèanamh, bidh am falt a' dol às a chiall. Nise, tha sinn a' dol a thoirt a chreids gur e silidh a th' annainn a-rithist. Agus tha teddies beag agamsa, mar as trice, bidh aon, aon, agus dhà, agus trì, agus ceithir, agus còig. Bidh còig teddies agamsa. Is tha Bookbug fada ro mhòr airson a bhith a' dannsa air a' phlaide. Ach a-nis, bidh sinn a' cur am plaide mar seo. Is tha na teddies na bhroinn 's tha iad a' dannsa. Nise, tha sinn a' dol a thoirt a chreids gur e silidh a th' annainn. Agus mar sin, bidh sinn a' dol crath agus crath agus crath agus stad. Crath agus crath agus crath agus stad. Crath agus crath agus crath agus stad. Nì sinn sin a-rithist. Tha sibh ga dhèanamh ceart, bheil sibh a' stad nuair a tha mise ag ràdh stad? Crath agus crath agus crath agus stad. Crath agus crath agus crath agus stad. Crath agus crath agus crath agus stad. Nì sinn sin a-rithist. Crath agus crath agus crath agus stad. Crath agus crath agus crath agus stad. Crath agus crath agus crath agus stad. Nì sinn aon uair eile e. Cho luath 's as urrainn dhuibh. Crath agus crath agus crath agus stad. Crath agus crath agus crath agus stad. Crath agus crath agus crath agus stad. Abair gun robh sibh math. Seo a-nis, faodaidh sibh làmhan a chur ri chèile. Nise, tha fios agamsa gu bheil sibhse gu math cinnteach air an ath òran seo, oir bidh sibh a' cluinntinn na h-ainmean agaibh fhèin ann. Nise, cò th' againn a-staigh an-diugh? Ò, tha crowd mhath againn a-staigh an-diugh. Bidh sinn a' seinn còmhla, nach bi, bidh sinn a' seinn. Càit a bheil Coinneach, càit a bheil thu, càit a bheil Coinneach, peekaboo. Càit a bheil Eilidh, càit a bheil thu, càit a bheil Eilidh, peekaboo. Càit a bheil Ella, càit a bheil thu, càit a bheil Ella, peekaboo. Càit a bheil Max, càit a bheil thu, càit a bheil Max, peekaboo. Càit a bheil Ellie, càit a bheil thu, càit a bheil Ellie, peekaboo. Càit a bheil Rory, càit a bheil thu, càit a bheil Rory, peekaboo. Càit a bheil James, càit a bheil thu, càit a bheil James, peekaboo. Càit a bheil Christopher, càit a bheil thu, càit a bheil Christopher, peekaboo. Càit a bheil Isla, càit a bheil thu, càit a bheil Isla, peekaboo. Càit a bheil Elsie, càit a bheil thu, càit a bheil Elsie, peekaboo! Seo a-nis, 's caomh leamsa a bhith a' dèanamh an fhear sin. Nise, Ellie agus Rory, a bheil mise ceart ann a bhith a' smaoineachadh gun robh co-là-breith aig Mamaidh an-dè? Meal do naidheachd, Mamaidh, tha mi an dòchas gun d' fhuair thu tòrr mòr cèic agus gun d' fhuair Ellie agus Rory beagan cuideachd, an d' fhuair? Tha mise a' smaoineachadh gun d' fhuair. Nise, airson an ath phàirt dhen t-seisean, tha mise a' dol a leughadh beagan sgeulachd. Nis, tha mise a' dol a dhèanamh beagan nas fhaisge Is gum feum sibhse a bhith a' faicinn na tha dol anns an sgeulachd seo. So mar sin, gabh mo leisgeul, tha mi dol ga thoirt beagan nas fhaisge. Agus 's e an t-ainm a th' air an leabhar seo, Aodainn Annasach. A bheil seo agaibhse aig an taigh? Mura h-eil, tha mise a' dol ga leughadh dhuibh. Nise, 's ann le Nicola Smee a chaidh Aodainn Annasach a sgrìobhadh. Seall, mise agus mo mhàla dearg. Tha mise dòigheil! Ò, mathan mòr! Tha mise mabach. Thug e leis mo mhàla. Tha mise brònach. Tha mise feargach. Feargach. Nuair a gheibh sibh sin a dhèanamh, cha chreid mise gu bheil duine a-staigh seo a-riamh feargach. Siud mo bheachd-sa dhutsa, a mhathain mhòir. Tha mise bragail. Ò, tha e a' tilleadh le tuilleadh mhathain. Tha mise draghail. Dè tha iad ag iarraidh? Tha mise iomagaineach. Eile, tha mise a-rithist dòigheil! Tha mise a' smaoineachadh gu bheil a h-uile duine agaibhse dòigheil, nach eil? An dèan sibh na h-aodainn sin còmhla, a h-uile duine, a-nis? Cho dòigheil! A-nis, tha sgàthan ann an cùl an leabhair seo, ach cha chreid mise gun obraich e le duine sam bith ach leam. Agus cuideachd, madainn mhath a chleachdadh airson seo a dhèanamh. Mìre, mìre, miùg, miùg. Mìre, mìre, miùg, miùg. Mìre, mìre, miùg, miùg. Agus an uair sin dè tha gu bhith agamsa gu mo lunch an-diugh? Aran is ìm is càise. Agus dè b' fheàrr a chòrdadh riut? An dèan sinn sin a-rithist? Mìre, mìre, miùg, miùg. Mìre, mìre, miùg, miùg. Mìre, mìre, miùg, miùg. Aran is ìm is càise. An dèan sinn sin? Nì sinn sin còmhla. An dèan sinn sin? Mìre, mìre, miùg, miùg. Mìre, mìre, miùg, miùg. Mìre, mìre, miùg, miùg. Aran is ìm is càise. Abair gu bheil guthan àlainn againn. An dèan sinn sin a-rithist? Mìre, mìre, miùg, miùg. Mìre, mìre, miùg, miùg. Mìre, mìre, miùg, miùg. Aran is ìm is càise. Agus aon uair eile. Mìre, mìre, miùg, miùg. Mìre, mìre, miùg, miùg. Mìre, mìre, miùg, miùg. Aran is ìm is càise. Agus tha rann eile ann cuideachd, a bheil fios agaibh dè th' ann? Aran is ìm is miùg is ìm is aran is ìm is miùg is ìm is aran is ìm is miùg is ìm, aran is ìm is càise. So an uair sin bidh sinn a' tilleadh air ais gu mìre, mìre, miùg, miùg, mìre, mìre, miùg, miùg, mìre, mìre, miùg, miùg, aran is ìm is càise. Seo a-nis, tha sibhse cho math air a bhith ag èisteachd 's air a bhith a' seinn còmhla rium. Cha chreid mise nach cluinn mise a h-uile duine a th' ann an seo, agus 's math gu bheil mi ga cluinntinn. Chan eil e cho math a bhith nam aonar, ach tha fios agamsa gu bheil sibhse còmhla rium agus gu bheil sibh a' dèanamh a h-uile càil a tha mise a' dèanamh. Tha sin gam dhèanamh-sa toilichte. A-nis, an toir sibh a chreids gur e buntàta a tha seo? Chan eil e cho coltach ri buntàta, 's e mo làmh a th' ann, ach thoir a chreids gur e buntàta a th' ann. Buntàta. Agus an uair sin buntàta eile. Agus buntàta eile. Agus buntàta eile. Agus an seo, tha sinn cuideachd gu bhith a' faicinn dè cho math 's a tha sibh air a bhith a' cunntadh. Tha mise a' smaoineachadh gu bheil a h-uile duine agaibh math air a bhith a' cunntadh, nach eil? So, rinn sibh cunntadh gu ochd. Tha sin ceart. Tha mise a' smaoineachadh gu bheil. Aon, dhà, trì, ceithir, còig, sia, seachd agus ochd. Nì sinn sin a-rithist. Aon, dhà, trì, ceithir, còig, sia, seachd agus ochd. A-nis, a bheil buntàta agaibhse? Ma nì sibh sin, tha buntàta agaibh. Buntàta, dà bhuntàta, trì buntàta, ceithir. Còig buntàta, sia buntàta, seachd buntàta, ochd. Dè thachair dhan a' bhuntàta? Air sgàth dè bh' ann, chaidh am buntàta seo, chaidh e dhan a' mhicrowave agus cha do chuir sibh tadhal ann le forc agus 's e mearachd a tha sin a fhuair mise a-mach mu dheidhinn oidhche nan greiseag. Nì sinn sin a-rithist. Buntàta, dà bhuntàta, trì buntàta, ceithir. Còig buntàta, sia buntàta, seachd buntàta, ochd. Seo a-nis, aon uair eile. Buntàta, dà bhuntàta, trì buntàta, ceithir. Còig buntàta, sia buntàta, seachd buntàta, ochd. Tha sibhse dìreach cho math air seo. Nise, tha e a' tighinn gu deireadh an t-seisein, agus mar sin, tha sinn a' dol a thoirt sìos cùisean, agus a' dol a shocrachadh. Nis, bidh Bookbug còmhla riumsa, agus bidh esan mar seo agam, agus bidh sinn cuideachd a' faicinn dè bhios na babies a' dèanamh. Nis, ma tha baby beag agaibh, faodaidh sibh seo a dhèanamh orrasan. Ma tha sibh beagan nas motha, faodaidh sibh seo a dhèanamh oirbh fhèin, ach feumaidh sibh a bhith gu math faiceallach. Bidh sinn a' seinn, bidh sinn ag ràdh: Saor, sròin, bus, bus, smic. Bus, bus, smic, sròin, saor. Saor, sròin, bus, bus, smic. Bus, bus, smic, sròin, saor. Nì sinn sin a-rithist. Saor, sròin, bus, bus, smic. Bus, bus, smic, sròin, saor. Saor, sròin, bus, bus, smic. Bus, bus, smic, sròin, saor. Agus aon uair eile, agus gu math sàmhach an turas seo. Saor, sròin, bus, bus, smic. Bus, bus, smic, sròin, saor. Saor, sròin, bus, bus, smic. Bus, bus, smic, sròin, saor. Seo a-nis, tha sibhse dìreach cho math an seo. A-nis, tha sinn gu bhith gu math sàmhach a-nis, agus tha sinn a' dol a sheinn fear de na h-òrain a b' àbhaist dhuinne a bhith a' seinn nuair a bha sinne gu math, math òg, agus 's e òran a th' ann a tha a' còrdadh riumsa gu mòr, gu h-àraidh nuair a bhios mi anns na sgoiltean-àraich, agus a' faicinn sibhse ga dhèanamh, oir tha sibhse fada nas fheàrr air na tha mise. Làmhan mar seo, agus bidh sinn a' seinn mu dheidhinn Rionnag Bheag. A-nis, a bheil fios agaibhse dè an t-òran a tha seo? Tha mise a' smaoineachadh gu bheil. Priob, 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 rionnag bheag. Saoil a-nis cò thu no dè. Shuas os cionn an t-saoghail gu lèir, 's tu mar ghrìogag anns an speur. Priob, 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 rionnag bheag. Saoil a-nis cò thu no dè. Abair guthan àlainn, ò, tha seo cho brèagha. Nì sinn sin a-rithist. Agus gu math, gu math sàmhach agus cuimhnichibh, uaireannan ma tha an t-seinn agaibh ro àlainn, dè bhios a' tachairt riumsa? Dè bhios mise a' dèanamh? Bidh mi a' tuiteam nam chadal, nach bi? Agus an uair sin bidh srann agam. Ach cha tachair sin an-diugh idir. Chan eil sin a' dol a thachairt an-diugh. Nì sinn a-rithist e. Priob, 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 rionnag bheag. Saoil a-nis cò thu no dè. Shuas os cionn mi mo chadal a-rithist. Agus bha srann uabhasach aig Bookbug, nach robh, aig Bookbug? Tha sin sgriosail. Ò, tha mi cho duilich, ach tha fhios agad gu bheil sin a' ciallachadh gu bheil e gu bhith 11 uair sa mhadainn a-nis, agus gu bheil an ìre mhath thìde agamsa falbh. Ach tha mi a' smaoineachadh gu bheil tìde againn airson aon òran eile. Nis, dè bhios sinn ag ràdh nuair a bhios sinn a' fàgail Bookbug? 'S nuair a bhios Bookbug a' dol dhan leabaidh leis, gu bheil Bookbug gu math sgìth, 's gu bheil srann gu bhith aige. Bidh sinn an uair sin a' seinn. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, 's math gu robh sibh ann. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, 's math gu robh sibh ann. Ai, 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 's math gu robh sibh ann. Ai, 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 's math gu robh sibh ann. Nì sinn sin aon uair eile, agus leis gu bheil uiread againn a-staigh, tha mi a' smaoineachadh gun urrainn dhuinn a dhèanamh nas àirde buileach, ma chluinneas mi Coinneach agus Eilidh a' seinn, agus ma chluinneas mi Ella agus Max, agus ma chluinneas mi Ellie agus Rory, agus James agus Isla, agus Christopher is Elsie, agus Martha, Cora agus Saul, agus mu dheireadh Calum agus Alice. Ma chluinneas mi a h-uile duine agaibh ga sheinn, bidh mise gu math, math toilichte. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, 's math gu robh sibh ann. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, 's math gu robh sibh ann. Ai, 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 's math gu robh sibh ann. Ai, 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 's math gu robh sibh ann. Seo a-nis, uill, tapadh leibh uile airson a thighinn còmhla riumsa airson Bookbug anns a' Ghàidhlig. Na tèid sibh ro fhada, mar as àbhaist, bidh Lindy an seo aig cairteal an dèidh 11, agus tha ise gu bhith a' dèanamh Bookbug anns a' Bheurla, agus 's e an cuimhneach gum bi sibhse ag èisteachd cuideachd. Mura h-eil sibh ro sgìth bhon a h-uile càil a tha sinne air a bhith a' dèanamh. Nis, feumaidh mise falbh, ach bidh mise air ais aig 10:30 madainn Dihaoine aig deireadh na seachdain. Chì mi an uair sin sibh. Tìoraidh, tìoraidh a h-uile duine.